Elithuba ke ndizibulisele kubaphulaphula emakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo. Ndim uLoyiso umphuphi wenu, Loyiso the Dreamer. Kwisiqephu sethu sanamhlanje kwinkqubo yethu ethi Your Dreams Are Valid. Bantakwethu ke besithetha kwiveki edlulileyo. Sithetha ngendaba yokusebenzisa ilizwi likaThixo njengendlela yokuzimela nokuqamela ngayo ekuthini wenze ubugwenxa kuba uzawusithela ngelizwi likaThixo. Andiqondi uba ke senze i-justice epheleleyo in discussing it in full length. Andiqondi uba senze sufficient justice to do that because I feel ukuthi zinintsi izinto that require i-alignment emzimbeni kaKristu nasekulandelweni kwelizwi likaThixo. Namhlanje ke ndivumele ke mphulaphuli ndijonge enye indawana nje ethe ukohluka. Enye ye-misconceptions esinazo ke endicinga uba singake siyiqwalasele ngokwelizwi likaThixo ke. Indaba indaba ilento kuthiwa i-honorarium. Lento kuthiwa ke kukuhlangabezana or indlela yokubonisa i-appreciation kumntu osetyenziswa nguThixo ke empilweni yakho ukuze ke aministare kuwe. Utshilo kuPawulos ezwini lenkosi uthi ke abo banidlisa ngokwasemoyeni nani hlangabezanani nezidingo zabo ngokwamaterial. Those who live by the gospel will feed from the gospel. We know that verse. It's usually highly discussed, highly debatable on Facebook and all social media. But ndifuna strike balance between amazwi Yesu awathileyo athi freely you have received, freely give, versus la ekufuneka ngoku indoda kaThixo nomntu kaThixo osetyenziswayo ngumama or whoever gender ekufuneka ablesswe in proportion to appreciation of what God has used them for. I am totally in support of i-idea yokuba ke vele noYesu wayesitsho uba xa nihamba niyoshumayela ezindaweni sanuphatha kutya, sanuphatha bag, sanuphatha nto. Wayesazi ukuthi they will get a warm welcome kwezo ndawo, bafike bareceive uba izidingo zabo zihlangabezwe. Wayeyazi loo nto. Nabo oPeter noYesu, noPawulos babesazi indawo abahamba kuzo, izidingo zabo were met by the churches kwindawo abahamba kuzo. But now there's a thin line between using that privilege of ukuthi inceku kaThixo, people giving to the ministry of God upon your life, versus you now finding a gap to capitalize on that and use it for a pastorpreneurship opportunity of exploiting the masses under the auspices of them honoring the gift of God upon you. We know it has happened multiple times. Abanye baze ba-create ne-one-on-one ezingapheliyo. Kuthiwe uzubone umprofeti othile funeka ukhuphe 7,000. Uyabona ke ngokuba sowuyisa kwezinye levels ezi-extreme. You are literally doing what we call ukuthengisa ngelizwi likaThixo. You even put a price tag behind ukuphuma kwakho uyoshumayela endaweni. I know ukuhlangabezana with your flight, accommodation and other needs, the integrities, that one is non-negotiable. Ayonto yoba kuthiwe apho you can say you are charging for the gospel. Those are just your basic necessities. And anyone who invites you and not take care of those things, noko singamgxeka sithi akanasiphatho. Ngoba kwasemvelini xa unendwendwe uyalilungiselela, especially xa liyele kwalo lizihlelele walicela uba lize lizoba kumhambeli wakho lizoseva. And noba ke
jike liphaca lingaphethanga nto ungekho mbulelo nomphako wendlela awenzi kakuhle. That's not what we're talking about, but we are talking mostly about those who have found an opportunity to commercialize the gospel, to use the gospel for their own evil, self-centered motives. Abo bekufanele bayoqala amashishini, bayofumana imisebenzi, baholisa imali ezinkulu ke batye imali ngokokubila kwabo kwi-context yoba bezabe bezenzele ngokwabo ibhizinesi, babeke ii-prices zabo, babe nee-price tags on the secular space. But now they use the same approach kwizinto zenkosi. Uthola ukuthi siyamrhalela lo mshumayeli ebandleni lethu, but asinayo le 50,000 ekuthiwa ubhukwa ngayo. Asikwazi uba sim-afford thina mhlawumbi sine 10,000 which was gonna encompass uba i-5,000 kuyo or i-7,000 besizawuthi thank you, and then i-3,000 ke besizawulungiselela i-flight yakhe yokuza nobuya nendawo yokulala, or i-5,000 was gonna be honorarium, and then i-5,000 was gonna cater for catering, accommodation and flights. That's what we have. We want the gift of God on them, but ngoba usivalele ngoba ethi yena ucharge i-10,000. That's the part now which I want to leave with you, to say, while there is a support from the Bible of those abashumayelayo being supported by those abashumayela kubo, but there is also the human element and the greediness element now that wants to creep in and taint now and muddy the waters, ingcolisa ijobhe ivangeli yethu ukuthi sithanda imali. Because i-ministry yakho iyadingeka kwicawa enkulu nabantu abayi-5,000 nabantu abayi-500 nabantu abayi-50 bayayidinga i-ministry yakho. Awukwazi ufika kwi-level yobuzibone ngoku like a superstar elide lidemand uba wena unawushumayela kubantu abayi-150 uqala ushumayela kubantu abayi-1.5 nabantu abayi-15,000, which means ke ngoku sekungenelele nobuthixo kuwe, uzibona ungasafani nje nothixo but unguthixo uqobo. I-pride, it has also taken center stage. So ndiyacela ke my colleagues in ministry, masizame ukwenza izinto ngendlela ehlukileyo. uYesu wayenabadisayipile abayi-12, abanye beyi-70, abanye beyi-500 njalo njalo, but abakwi-inner circle that are famous esibazibonke babeyi-12. Of course, there would also be crowds of 15,000s and 10,000s and whatever. So uYesu were flexible enough to preach to thousands. Were flexible enough to preach to 12. Were flexible enough to preach to one person. Were Samaria just for one woman. Wayazi ukuthi once awinile this one woman, uzawina the whole Samaritan place just through one person. So mna ke ngoku xa ndizawuhambe ndifike to a point of saying I cannot preach kwindawo yabantu abanje, I cannot, omnye azashintshe ne-message athi i-powerful kakhulu le message, le conference enkulu nawushumayeza abantu abayi-20, leni ifuna abantu over 200 or over 2,000. Uyabona ke ngoku ukuthi i-element yobuntu ebonisa ukuthi sakhiwe ngodaka iyavela, where now we use God's grace-given gifts to pamper our egos and to make this about us, where we forget that it's about him. Uthi Yohane makande mna ndinciphe. Kungenzeki the opposite, simbona uThixo encipha ngoba xa usanda wena make sure ba uThixo uyancipha kuwe. Kodwa xa uncipha make sure ba uThixo uyanda kuwe. Ayikwazi ba kwenzeke inkosi ezimbini zitshile zombini, ayikwazi kwenzeka lonto. And awukwazi uza kwinkosi yamakhosi uza nge-mindset yoba uyinkosi nawe kwenye inkosi. Uyiyo ngokwe-identity akwenze yona phezu kwezimo naphezu kwezinto azidalileyo, but kuya uzi njengenkosi, uza njengomnyana, uza njengomntana, uza njengesicaka sakhe. That's why kuthiwa ezulwini xa bemdumisa bathatha izithaba zabo bazibeke phansi, ngoba izithaba they represent a crown of kingship,
but they realize ukuthi le inkosi esiza kuyo inkosi enkulu kunazo zonke. We can't come as kings to this one. We have to come as the ones who are as the ones who are inferior, because he is superior. Baza with humility, baza with the honor, the awe. That's the approach that God wants us to have as his servants. He wants us to be humble. He wants us to have the servant attitude. My old men usually speak about it, the Jesus' style of leadership. So may we emulate, may we imitate God and do like he does. Senze izinto ngohlobo asenza ngalo. Anditsho kuba umeme umuntu ezihlelele kwakhe for ukumxhaphaza uthi aqhubhe ukuthi God bless you, azibonele ukuthi utransporte kanjani, azibonele ukuthi ipetrol yakhe, itransport, accommodation nantoni. Andithethi loo nto umse kwindawo ezingacacanga that you would also not go there. Umphathe kakubi kuba usithi umfundisi eradweni uthe it is freely given, freely. That's exactly not what I have said. What I'm saying is to say there should be a neutral balance between those who invite and those who are hosting. You must stick to your lane as a host when all the nitty-gritties you have to do. And where you need to be open and honest and transparent to your guests, tell them in advance and not allow them to have unfulfilled expectations that will not be met. Abe surprised uphela umqhatha ngofuna account numbers that you'll end up not even fulfilling any payment. Xa ungenayo imali umxelele, if ninabo ubudlelwane umxeba no anayo imali, I can only try to transport you uze ubuye, but anamali to say anything aze esazi, so that xa enayo engazukwazi isikeke ibe khona i-transparency yoba athi ndiyaxolisa nceko andizokwazi ufika. I know ukuthi mhlambi this is more of a pastoral etiquette kind of a series. It's not the regular sermon, like it's just a pastoral etiquette to say may God give us the balance yoba singayingcolisi into yethu, singa create izinto ezizakwenza kubekho into ezizawuxokozelisa zithethise ngevangeli yethu. Both those who are inviting those who are invited bane roles that they have to play. They have a script that they have to follow. Khona i-etiquette efuneka ilandelwe i-guest, bekhona i-etiquette efuneka ilandelwe i-host. But all in all, may God lead us in everything that we do. And may we create godly relationships as transparent, as open, as realistic. May we not be clouded by social media. May we not be influenced by izinto esizibona ngaphandle. Masenze izinto ngendlela eright esikhuliswe ngazo. Some of the people abenza izinto ezingekho right today ngabantu abayazi into eright efuneka beyenzile, ngabantu who grew up in environments where they were taught wrong and right, but they just deliberately choose sometimes to do the wrong just because they think they will get away with it, or they think ukuthi no akho uzandixoxisa ngaloo nto. But I pray that the spirit of repentance may overshadow us. Silungise apho singenzanga kakuhle khona, where we have commercialized the gospel, siguquke, where we have used God's freely given gifts for our personal gratification. Uthixo asincede, asixolele, senze izinto kakuhle. Nathi bantu ekuthunyelwa izicaka zikaThixo ukuthi sibe nendlela yokuphatha izicaka zikaThixo, nendlela yoku-appreciate uThixo ngezicaka zakhe, because xa uThixo ethetha ngomntu wakhe, we say God has spoken. So kafuneka ubulele uThixo uma-appreciate with his servant. Kuba ngathi ngoku uyayijika ngokuthi no, it's not appreciating God. Imali yakhe umfundisi, ndenza umzekelo. Kodwa xa uThixo ethetha ngaye uthi uThixo uthethile ngenceki yakhe. But xa funeka unikele kuThixo, appreciating God through his servant, ngoba akakho physical on earth, uza ngeenceko zakhe. Awuthi I thank God through his servant ngale donation, ndenza umzekelo. So it's just something that maybe it might need us to go deeper, mhlambi ke kwezinye platforms sizongena deep and even go through some maybe very robust and controversial aspects which I do not want to get into now. But what I'm trying to say is that may God help us
senze kakuhle. Enkosi-ke mphulaphuli ngexesha lakho, sawubuya siphinde sithethe kwakho kwesiqephu esilandelayo. Nkosi.